Lemmer d Sidi Ṛebbi. Ya Baba Ṛebbi ɛziz, burek-aɣ a Sidi Ṛebbi, tameddit-agi, timlilit-agi a Sidi Ṛebbi, dehn-aɣ a Sidi Ṛebbi s ddehn-inek, s ṛṛuḥ-ik, s ṛṛuḥ-ik. Neɛreḍ-ik-id a Sidi Ṛebbi, ad tiliḍ kečč kan i ɣ-yessedduyen a Sidi Ṛebbi. O yaka sakaramani kasuku sushita Sidi Ṛebbi, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ lɛezz, leqder. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, pour tous les bienfaits que tu nous fais, pour ton amour, leḥmala tamellalt a Sidi Ṛebbi. O yo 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 koso kori kasakaya. Alléluia, alléluia, gloire à toi, Seigneur. Oh, alléluia, Papa, alléluia, Jésus. Que ta parole nous éclaire. Que ta parole nous éclaire, Seigneur. Akken ara ɣ-yal taswiɛt ara yeḍrun ass-agi gar-aneɣ a Baba Ṛebbi. Amen. Lbaraka, tili tin ay yesbucɛen isem-ik di tudert-nneɣ a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, neɛreḍ s wannuz, ad neḍleb ṛṛuḥ-ik, ad tiget a Baba Ṛebbi tameddit-agi. Alléluia, alléluia. Tedduḍ, wakken ad aɣ-d-tmasseḍ, ad aɣ-tesḥefḍeḍ iberdan-ik, ad aɣ-temleḍ iberdan-ik. Ad terseḍ afus-ik, ad nezmer fell-aɣ, ad tesseḥluḍ anda nesɛa leǧruḥ a Baba Ṛebbi. Ad ɣ-tesfehmeḍ ur nefhim ara, ad ɣ-tessizedgeḍ, ad ɣ-tekkseḍ ammus-inu s zdat-k a Baba Ṛebbi, ad naẓeɣ s wannuz i wakken ad k-ḍelbeɣ ssmaḥ i yal yiwen deg-neɣ anda. Amen, amen, amen. S yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Tazmert, ttraǧu deg-k tamusni, ttraǧu deg-k la sagesse, lḥikma, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Ad yettubarek yisem-ik, ad tettubarek lɛaḍima-k, i kečč lḥemd, i kečč ccekran. Baba Ṛebbi, akken ara merra atmaten ur d-nekcim ara tura, ad k-ḍelbeɣ ad tmasseḍ yal yiwen deg-sen anda ma yella, a Baba Ṛebbi, tura s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Lebɣi-k, am akken i teqqareḍ deg wawal-ik, a Baba Ṛebbi, tessneḍ, tjebdeḍ leḥmadi deg yimawen n llufanat, a Baba Ṛebbi. Akken ad tjebreḍ ulawen-nneɣ i wakken ad d-naẓ. Ad nesɛu lḥir. Axaṭer nebɣa ad nqerreb ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi. Ad déclarer d ass n ṛṛeḥma, ad déclarer n tezmert lqayen a Baba Ṛebbi, ad déclarer d ass ad yeǧǧuǧǧeg, ad yefti. A kunwi yeɛyan, arwaḥet ar ɣur-i, fket-as. Ar ɣur-k kan i nufa asteɛfu. Ar ɣur-k kan i nufa talwit. Ala ɣur-k kan i nufa thedden. Oui, Baba. Ttader-ik, ttaɛlam-ik. Alléluia. Leḥlu, ad barkeɣ Massinissa, d ameẓyan tura. Alléluia. Amen. Oh, mon âme, oh, le Seigneur, et que ta flamme brille en mon cœur. Que tout mon être vibre pour toi, sois seul mon maître, ô divin Roi. Source de vie, de paix, d'amour, vers toi je crie. Entends ma plainte, sois mon soutien, Calme ma crainte. d-ixelqen i m-yefkan tudert. Iḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw imi kem-iḥemmel, d mmi-s ɛziz i yextar fell-am d asfel. Iḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw imi kem-iḥemmel, d mmi-s ɛziz i yextar fell-am d asfel. Iḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, d netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Iḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, d netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Yuklal zdat-s ad nseǧǧed s lferḥ ad neknu, s lketṛa ɣer da s necnu deg-neɣ yettraǧu. Yuklal zdat-s ad nseǧǧed s lferḥ ad neknu, s lketṛa ɣer da s necnu deg-neɣ yettraǧu. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Iḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, d netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Sidi Ṛebbi d ameqqran yezdeɣ igenwan, di lebɣi-s kan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Sidi Ṛebbi d ameqqran yezdeɣ igenwan, di lebɣi-s kan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, d netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, d netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, d netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, d netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ, d netta i kem-ixelqen i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi. Tagut, ṛṛeḥma. Tufrar tagut, teldi tewwurt n ṛṛeḥma. Yeffeɣ-d ṣṣut di lxali, lehhu ɣer tuba. Tufrar tagut, teldi tewwurt n ṛṛeḥma. Yeffeɣ-d ṣṣut di lxali, lehhu ɣer tuba. Beddlet tikli, qerbet ar ɣur-s, awal yeɛqub. Aẓet ar ɣur-s ad ken-icfu, meqqret ṛṛeḥma-s ur tfennu. Sidna Ɛisa, beddlet tikli. Yusa-d ɣur-neɣ, inuda fell-aɣ s leḥmala, yeslemd-aneɣ tagelda n Baba-tneɣ. Yusa-d ɣur-neɣ, inuda fell-aɣ s leḥmala, yeslemd-aneɣ tagelda n Baba-tneɣ. Iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ. Ifsi-d neḥya, ass telt ayyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ. Ifsi-d neḥya, ass telt ayyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Beddlet tikli, qeṛbet ar ɣur-s, a wen-yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s, ur tfennu. Sidna Ɛisa, beddlet tikli, qeṛbet ar ɣur-s, a wen-yeɛfu. Aẓet ar ɣur-s, ad ken-icfu. Meqqret ṛṛeḥma-s, ur tfennu. Sidna Ɛisa, iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ. Ifsi-d neḥya, ass telt ayyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Iḥun fell-aɣ, ɣas akken ur nuklal ara, isellek-aneɣ s lmut i ixelleṣ fell-aɣ. Ifsi-d neḥya, ass telt ayyam mi d-yeffeɣ seg uẓekka, yedder i lebda. Dernier chant-agi, akken iɛdel, akken ad nuɣal à la parole. Alléluia, merci Seigneur. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Fell-i tnudaḍ, tluɛaḍ s yisem-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛaḍ s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛaḍ s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis. ɣer yidis-iw. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, tmuteḍ fell-i ur telliḍ seg yemcumen, tmuteḍ fell-i ur telliḍ seg yemcumen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, tmuteḍ fell-i ur telliḍ seg yemcumen, tekkseḍ-iyi ddnub-iw yurzan, terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen, tekkseḍ-iyi ddnub-iw yurzan, terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ, yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Lɛeslama si Asya, lɛeslama si Leḥlu. Maǧid. Dda Lḥasen, alors Mexluf, Masinisa, hana kečč ma yettuɣal, ur ẓriɣ ara acimi. Bon. Ça fait plaisir a Maǧid, meɛna mačči kul ass arma, ha? Ama s udebbuz. Ilaq ula d-yettu la trompette, am. Ah, oui, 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 ad yeqqim la trompette, voilà. Akka, normalement, l'heure c'est l'heure, yeɛni mačči d ara keččini, wiyaḍ ula d-keččmen ara, même pas. Ɛmara ɣer réveil, ur ẓriɣ ara amek ur iṣuni ara, je sais pas, pourtant, ana ttɛebbireɣ. Yella umcum yeṭṭef-it, ur yettṣuni ara. Je t'assure, Ɛmara, d réveil. Aql-aɣ deg uzemmur daɣen, d aẓiḍ amek. La, meɛna yerwi-ken uzemmur, dɣa yerwi-ken uzemmur. Ah, même Asya, sûr, yerwi-tt uzemmur ussan-agi. Muqel ifassen amek, si kucraw. Ah, ok. Nekk ur sɛiɣ ara azemmur. Ah, désolé. D la bénédiction, azemmur. Ouais, d lbaraka, bien sûr, d lbaraka. Amin. Bon, ad tẓallu ciṭuḥ a Dda Meẓyan akken ad ndimari. Alléluia. Yiwen, kra n yinahen akken, amek akken ad d-iniɣ, awal n Sidi Ṛebbi, ad t-id-ferqeɣ yid-wen, ɣef wayen yeɛnan ḥellu. Mais c'est pas spécifiquement ɣef ḥellu kan, mais surtout, iwacu ḥellu, acimi i d aɣ-d-yefka Ṛebbi ḥellu-yagi, d acu d lmeɛna-s, tu vois. Et en même temps, ad nwali ayen yeɛnan ḥellu, est-ce que merra medden ilaq ad ḥlun, neɣ kra kan, amek i ilaq ad neẓẓal, ma ilaq ad neẓẓal, et puis voilà. Hein? Niɣ tsellem-iyi-d bien? Amen. Ok. Baba Ṛebbi ɛziz, nerra-d taswiɛt i ifassen-ik, timlilit-agi, a Sidi Ṛebbi, i wakken kečč ay yesselṭnen gar-aneɣ s Ṛṛuḥ-ik imqeddes, Sidi Ṛebbi, seddu aqeddac-ik, gma-tneɣ Karim, d netta ad d-islemden seg wawal-ik, ččar-it d tazmert-ik, a Sidi Ṛebbi, ččar-it d Ṛṛuḥ-ik, dehn-it, dehn-it, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ayen aɣ-d-yefk, a Sidi Ṛebbi, seg wawal-ik, d ayen aɣ-yesnernin, d ayen aɣ-yawin ar zdat, a Sidi Ṛebbi, d ayen ad nefhem, a Sidi Ṛebbi, d ayen aɣ-yesnernin, d ayen aɣ-yesseḥlun, a Baba Ṛebbi ɛzizen, xaṭer awal-ik d ḥellu, a Baba Ṛebbi, awal-ik d ccfa, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, awal-ik d tafat, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nḥemd-ik, neckeṛ-ik. Amin. Amin, amin, amin. Bon. Alors, am akka d-nniɣ, wwiɣ-d ameslay ass-agi ɣef wayen yeɛnan ḥellu. D ayen yeɛnan imi zemreɣ, yeɛni, ad semmiɣ lukan dans une église akkagi un séminaire de guérison. Akka? Oui. Mais uqbel, ilaq ad nẓer belli ḥellu yefka-yaɣ-t-id Ṛebbi au travers ifeddixen n Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ au travers la croix, ayen yeɛnan amidag. U yefka-yaɣ-t-id mačči kan i wid ihelken, parce que wid ihelken ad rǧun ḥellu. Bien sûr, après ad ḥlun, ok, melmi i ḥlan, yella ccɣel i ilaq ad xedmen s ḥellu-nni. En fait, Yasuɛ Lmasiḥ ixdem-it, c'est un moyen d'évangélisation, bac akkenni ad nbeccer lexbar n lxir i wiyaḍ. Donc, ad k-id-yawi, ad k-id-yejbed, kečč yellan d amuḍin, neɣ kečč yellan tenneɛtabeḍ di leḥwayeǧ nniḍen, xaṭer yettmassa merra les domaines, akka, ad k-yesseḥlu, umbeɛd ad k-iceggeɛ ad tiliḍ d win ara icahden, neɣ d win ara yettimwanin, win ad d-yawin tagwa-ines, ilmend akken wiyaḍ ad slen diɣen awal-nni-inek, ad ten-id-yejbed, bac akkenni ad timɣur tmegra. Akka, bac akkenni ad nerbeḥ tirwiḥin. Mais au final, Ṛebbi ur yecliɛ ara di ḥellu-inek, ur yecliɛ ara di ssɛaya-inek, ur yecliɛ ara tettidireḍ bien, ur tettidireḍ ara bien. Bien sûr, ça l'intéresse, il aimerait bien, xaṭer yenna-yak, je souhaite que tu prospères à tous égards. Ssarameɣ akken ad tiliḍ trebḥeḍ di kul ḥaǧa, xaṭer Ṛebbi diɣ ur iḥemmel ara ad yettwali yiwen di les problèmes, ok? Mais l'intéressé, d acu i yesḥaren aṭas Ṛebbi di lecɣal-ines i merra n Yasuɛ Lmasiḥ, d akken tirwiḥin ad ttwasellkent. Yenna-yak di Jean 3:16, Ṛebbi iḥemmel ddunit armi d-yefka mmi-s awḥid, isemmer-it ɣef umidag ɣef lǧal-nneɣ akken ad nettwasellek. Donc, au final, merra, kulci iteddu ɣer leslak n terwiḥt n bab-is. D'ailleurs, Lmasiḥ yenna-yas, d acu i yerbeḥ umdan ma yerbeḥ akk ddunit, yesruḥ tarwiḥt-is? L'essentiel di kullec, di kul ḥaǧa, l'essentiel d leslak n terwiḥt n bab-is. Amin. Mais ixdem yiwen le plan. C'est un plan, hein. Yeṭrasi-tt, ixdem-itt, rien n'est par hasard. Ixdem-itt de manière yal yiwen deg-neɣ ad iṭṭef kra sɣur-s, u ad iruḥ ad t-yessiweḍ d cchada. Xaṭer Lmasiḥ ur k-yenni ara ruḥ cehdet fell-i belli nekk i d Lmasiḥ. Ça aurait été am ddiyanat nniḍen i merra n ddunit, il y a 4000 religions, ama d Krishna, ama d wa, ama d wa, zeɛma nudder-iten-id i merra. Ruḥ cehhed belli nekk iceggeɛ-iyi-d Ṛebbi, neɣ belli nekkini d mmi-s n Ṛebbi, neɣ nekkini d mmi-s, nekkini qerbeɣ ɣer Ṛebbi, neɣ nekki, neɣ d-yenna ara ruḥ cehhed fell-i belli xedmeɣ lmuɛǧizat. Et pourtant yexdem lmuɛǧizat, ur d-yenna ara cehhed fell-i xedmeɣ lmuɛǧizat. Non, yenna-yak ruḥ s axxam, uɣal s axxam-ik. Teḥkuḍ-asen d acu i yexdem Ṛebbi deg-k, deg-k. Mačči nekkini ad d-ruḥeɣ, Karim, ad cehdeɣ, Muḥend yesseḥla Ǧaɛfer. Aha. Ad cehdeɣ belli nekkini yesseḥla-yi, neɣ yefka-yi, neɣ ihder-iyi, yerna ad iliɣ d ttbut, aql-i zdat-k. Ok? Tessneḍ-iyi akka, uɣaleɣ akka. Nekkini ad beccreɣ. Ok? Ur zmireɣ ara, axaṭer nekkini, par exemple, ass-agi, lukan Lmasiḥ yenna-yak, ruḥ cehhed belli Lmasiḥ yexdem lmuɛǧiza, yessaki-d Laẓar. Oui, ad t-id-ɣreɣ. Balak, ad k-iniɣ nekk umneɣ belli yessaki-d Laẓar, mais ur zmireɣ ara ad cehdeɣ belli walaɣ Lmasiḥ yessaki-d Laẓar, yesseḥya-t-id. Ayɣer? Parce que ur ḥdireɣ ara, ur walaɣ ara. Mais zemreɣ nekkini, s teḥkayt-inu, s tagwa-inu, s le témoignage-inu, amek i d-usiɣ ɣer Lmasiḥ, zemreɣ ad k-d-beggneɣ belli Lmasiḥ yesseḥla-yi. Lliɣ asthmatique, par exemple, yesseḥla-yi. Lliɣ leḥḥuɣ s la pompe n Ventolin, tura non. Et cela fait depuis 2002 ar ass-agi, xedmet leḥsab kunwi, 23 sna-agi. Akka? I diɣen ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli Lmasiḥ, il est faux, ma yella yiwen yesseḥla-t, par exemple, 20, 25, 30 n sna, yumayen, 3 ayyam, après yuɣal il est retombé dans la maladie. Parce que tikwal, d nekkni i d-imegren deɛwessu. Nekkni i d-yettawin lehlak. Imagine-toi tura ki yesseḥla-yi Lmasiḥ, mi ad xedmeɣ, d acu ad xedmeɣ asemmiḍ-agi, ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ torse nu ar berra, ad yi-iṭebbeq waḍu, ad d-ggriɣ di sbiṭar. C'est les effets n wayen i xedmeɣ. C'est pas parce que Lmasiḥ il est faux. Amin. Donc, d acu i k-yenna? Yenna-yak, xedmet les disciples. Alors, di tmezwarut, di Luc 8:39, yenna-yak, retourne dans ta maison, wagi d ayen i yenna i Ugadarinian-nni mi i yessufeɣ une légion n lerwaḥ imcumen. Akka? Alors, yeḥla, yuɣal igerrez, yenna-yas, a Sidi, eǧǧ-iyi ad k-ḍefreɣ. Mais Lmasiḥ ur d-yenni ara ḍfert-iyi-d, autrement nali kan s igenni direct ad ten-neḍfer. Ok? Yenna-yas, ruḥ s axxam-ik, teḥkuḍ d acu i yexdem Rebbi deg-k. Ça veut dire, ḥku-yasen amek i teḥliḍ. Amin. Ḥellu-nni, xaṭer tura ma truḥeḍ ɣer yiwen d amuḍin, ad s-tbecreḍ amek i teḥliḍ, d win i d lexbar n lxir i umuḍin. C'est que netta beddat ad yeḍmeɛ belli c'est possible ad yeḥlu. Win i d lexbar, xaṭer lexbar n lxir, deg yiwen ur yesɛi ara d acu ara yečč, ad s-tefkeḍ d acu ara yečč. Win i d lexbar n lxir. Yiwen d amuḍin yessufri, ad s-tefkeḍ ḥellu, d win i d lexbar n lxir-ines. Donc, lḥaǧa tamezwarut, yenna-yak ruḥ témoigner, mačči belli Lmasiḥ iṣubb-d ar lqaɛa, yeḥya-d Laẓar, neɣ yesseḥla aderɣal, neɣ yessaki-d, yessufeɣ leǧnun deg Ugadarinian, non, non. Bac akkenni ad truḥeḍ, ad teḥkuḍ d acu i yexdem, amek i k-id-imuss keččini beddat. Yella un témoignage personnel. Ma ur tesɛiḍ ara un témoignage personnel, ur tesɛiḍ ara tagwa-inek. Amek i k-id-yewwi Lmasiḥ ar ɣur-s, mazal ur k-id-yewwi ara Lmasiḥ. Ma ur tesɛiḍ ara un témoignage réel, am wakken ur k-id-yewwi ara Lmasiḥ, mazal ur tessineḍ ara Lmasiḥ. Xaṭer kul yiwen deg-neɣ imuss-it di lḥaǧa. Mkul yiwen deg-neɣ il a expérimenté talalit tajdiṭ. D acu-tt talalit tajdiṭ? Talalit tajdiṭ anda akken i k-id-imuss, le domaine-nni i k-id-imuss, yella akka, yuɣal akka. C'est un changement sur place. Un exemple, nekkini mi i yi-d-imuss, yiwet lḥaǧa i icudden aṭas tanefsit-iw, dik tayla taṣurt-nni k-yenna: ما قتلوه ما صلبوه إنما شبه له. En une fraction de seconde, faqeɣ belli Lmasiḥ yettwafeddex. Mi akken faqeɣ belli yettwafeddex, tamezwarut ṭṭfeɣ-d ḥellu, xaṭer s ifeddaxen-is i neḥya. Et en même temps, faqeɣ belli ma yettwafeddex, deg uqerruy-iw d acu i xemmeɣ, xemmeɣ ma yettwafeddex, qu'est-ce qui empêche belli yemmut? Et ma yemmut, qu'est-ce qui empêche belli yeḥya-d? Donc, ayen akken i ssneɣ zik, ayen akken taṣurt-nni icudden zik, teɣli sur place, en une fraction de seconde. Dinna, faqeɣ belli Lmasiḥ mačči d mmi-s n Ṛebbi kan, mais d Ṛebbi s timmad-is. En une fraction de seconde. D Ṛebbi, ma ak-d-yelli allig, ma ak-d-yessefhem lecɣal, ayen akkenni i tzemreḍ ad teɣreḍ di 10 snin, tzemreḍ ad tfehmeḍ en une seconde. Parce que c'est une révélation du Saint-Esprit, parce que ccix-ik d Ṛṛuḥ Iqedsen n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi s timmad-is i k-yesɣer. Voilà. Et c'est wagi mi qqaren la révélation. La deuxième chose, ɣef cchada-agi, yenna-k: allez, faites de toutes les nations des disciples en les baptisant au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit, et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Donc, yenna-yak, ruḥ xedmet merra leǧnas inelmaden i nekkini. D acu i d anelmad? Anelmad d win ixeddmen la même chose ɣef ccix-is. Donc, nekkini yesseḥla-yi, yemla-yi-d abrid-is, tura nekkini ad témoigner, u ad mleɣ abrid-is i wiyaḍ. Au travers uxenfuc-inu, ad d-iniɣ lehdur i d-sliɣ ar widak i d-ibeccren d imezwura, neɣ yettusemma wa yeqqar i wa. Ok? Wa yeqqar i wa. Umbeɛd, mi ara yamen yiwen, on va le baptiser. Ma nxeddem s un disciple ad yuɣal d anelmad, u ad t-nbaptiser au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Wagi, c'est un signe ɛinani gar leǧnas, yal yiwen yumnen ad iruḥ ad yettwaɣḍes gar lɣaci bac ad inin c'est des témoins, fkiɣ tudert-iw i Lmasiḥ. Voilà. Aql-i mmuteɣ ɣer yiman-iw, ad kecmeɣ daxel n waman mmuteɣ, aql-i ḥyiɣ-d d Lmasiḥ. Ad uɣaleɣ ad tleḥḥuɣ i Lmasiḥ. U en même temps, yenna-k sɣert-asen merra ayen i d awen-d-nniɣ, d acu ara nesɣer l'Évangile, nesɣer iberdan-is. U netta iweɛɛed-aɣ d akken-nni ad yili yid-neɣ alamma tfuk ddunit, alamma d taggara. Mačči ḥaca annect-agi, yenna-d diɣ di Mark lḥaǧa yettemcabin ɣer ta, d acu yerna-d cwiṭ n zzayed. Akka, donc di Mark, d'ailleurs, d wagi i d-yewwin nekkini ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, Marc 16, 15 à 20. Ok? Et puis il leur dit, allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Win yumnen, yerna yettwaɣḍes, ad yettusellek. Mais celui qui ne croit pas sera condamné. Yettwaḥkem yakan fell-as. Win ur numin ara, yettwaḥkem yakan fell-as. Amin. Yenna-k, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Atan acu d-yerna d zzayed Markus. Yenna-k, atan wara ḍefren aggad i yumnen. En mon nom, s yisem-iw, c'est-à-dire s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ils chasseront les démons. Ha? Ad ẓẓɛen, ad kksen lerwaḥ imeɛfan. Ils vont parler de nouvelles langues, de parler en langue. Ils saisiront des serpents, et s'ils boivent quelque breuvage mortel, ma yella tteswan ula d ssem, acemma ur sen-yeḍra. Bien sûr, ur ttaddameḍ ara ssem ad tesweḍ. Ma teswiḍ sans faire attention, ma xedmen-ak-t. Ok? Parce que kerhen-aɣ. Akka? Parce que persécuté, xedmen-ak ssem, ur ttagad ara. Yasuɛ Lmasiḥ ata dagi, yenna-k, il te sera pas fait de mal. Ok? Yenna-k, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Ad sersen ifassen-nsen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Et le Seigneur, yenna-k, le Seigneur, après leur avoir parlé, mbeɛd mi d asen-d-ihder akkagi, yuli s igenni, il s'est enlevé au ciel, et il s'assit à la droite de Dieu, donc yeqqim ɣef tama tayeffust n Sidi Ṛebbi, et ils s'en allèrent prêcher partout. Ruḥen ttbecciren partout, et Sidna, il travaillait avec eux, il confirmait la parole par les miracles qui l'accompagnaient. Au fait, à chaque fois d-iniɣ d acu i yexdem Lmasiḥ, d acu i d-yenna ad t-xedmeɣ, Lmasiḥ atan yal ass yid-i, mkul ma d-iniɣ ameslay-ines yellan di lebɣi-ines, netta ad t-yexdem, il va l'accomplir. Akka, ma proclamiɣ, ma serseɣ ifassen-iw ɣef imuḍan, ad déclariɣ ḥellu, Lmasiḥ ad t-yesseḥlu. Ma déclariɣ ssɛaya, Lmasiḥ ad yessefti. Ma akken bɣuɣ xedmeɣ, du moment que di lebɣi n Sidi Ṛebbi, du moment que bac ad d-rebḥeɣ tirwiḥin, eh ben, Lmasiḥ atan dagi pour accomplir. Amin. Alors, wagi, d tazwart kan i t-id-xedmeɣ bac kan ad nefhem, yeɛni, acimi, i wacu ḥellu, neɣ amek armi i d-yeḍra yakk ccɣel-agi, d acu i ilaq, yeɛni, ad nbeccer, neɣ amek ara ad d-nini Lmasiḥ d Mmi-s n Ṛebbi, neɣ, au fait, yenna-ak ad twaliḍ di lfakya. Amin. Donc, la guérison, ma akka d-nwala, mačči une option. Xaṭer Lmasiḥ, nwala-t belli il a les Hébreux 13:8, yenna-k Jésus Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tamezwarut, Yasuɛ Lmasiḥ kif kif-it. Ama uqbel akkenni ad d-yas ar ddunit, ama deg imi d-yusa akkenni, lweqt n l'évangile, ama mbeɛd, ama ass-a, ama akka ar taggara. Toujours, Lmasiḥ ur yettbeddil ara, yesseḥluy, nwala tudert-is d acu-tt, ayen i ixeddem ass-n, i ixeddem ass-a. Sauf que ass-agi ur t-nettwali ara ines, xaṭer ines yefka-tt ɣef umidag. Ok? Yefka-tt ɣef umidag ɣef lǧal-nneɣ. Mais, am akken i sen-yenna i yinelmaden-is, axir-awen ad ruḥeɣ akken ad d-yas umɛezzi nniḍen, le consolateur nniḍen, imi qqaren Ṛṛuḥ Iqedsen. Au fait, Lmasiḥ yuli s igenni, iṣubb-d Ṛṛuḥ n Lmasiḥ, bac akken ad yili partout dans le monde. Akkagi, acimi s-yenna axir-awen? Axaṭer Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yezmer ad yili partout. Par contre, lukan s tfekka-ines kan i yeqqim di lqaɛa, tilaq ad yili kan di Jérusalem balak, neɣ ma iruḥ-d ar tmurt n Leqbayel, ur yettili ara di Fransa, ma iruḥ ar tmurt n Fransa, ur yettili ara di Marikan, mais akkagi s ṛṛuḥ-is yezmer ad yili partout en même temps. C'est pour ça, ay axir mi yuli bac ad d-iṣubb Ṛṛuḥ Lquds. Amin. Alors, la guérison, am akken i d-nenna, c'est pas une option secondaire. Acimi? Xaṭer s ḥellu-nni i d-yettbeggin l'évangile, lexbar n lxir. Ayen yiwen, par exemple, d amuḍin, alors ad s-tbecreḍ ḥellu, ad teẓẓalleḍ fell-as, Ṛebbi ad t-yesseḥlu. Wagi d lexbar n lxir i s-tewwiḍ. D'accord? Donc, ḥellu d ul n la mission n Yasuɛ Lmasiḥ. Yusa-d akkenni, am akken yenna-yasen, d imuḍan i yeḥwaǧen ṭṭbib. Au fait, netta iṣubb-d d ṭṭbib ɣer imuḍan. Ok? Yusa-d ar yagad yesteɛṛfen belli d imednuben i llan. Yusa-d ɣer yagad yesteɛṛfen belli ḥwaǧen Sidi Ṛebbi. Yusa-d ɣer widak yeḥwaǧen akken ad tbeddel tudert-nsen. Yusa-d ɣer wid yeḥwaǧen bac akken, balak lluẓen ad ččen. Ok? Nwala belli di les évangiles aṭas n teswiɛin i yexdem. Yella wanda ten-yesselmad, yella wanda ten-yesseḥluy, yella wanda sen-yefka ad ččen, yella wanda sen-yemla d acu n ubrid ad tebɛen. Donc, yusa-d bac akkenni ad iṛebbi talsa, en même temps, ad ten-id-yeddilivri, ad ten-id-yessufeɣ di tkelwa, ad ten-id-yekkes di l'esclavage n le diable. Ok? Yenna-yak di Matthieu 4:23, Jésus parcourait toute la Galilée, enseignant, prêchant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité parmi le peuple. Donc, Yasuɛ Lmasiḥ yella yeddawar di Jlili, yesɣaray-iten, u yettbeccir-asen lexbar n lxir n tgelda n Sidi Ṛebbi. Yerna kan da yufa amuḍin, toute maladie, hein, merra lehlakat, yakk d merra leɛyubat, llan agad iɛaben, llan agad idreɣlen, parmi le peuple, yesseḥla-ten i merra. Donc, anda i iruḥ ad ibeccer le royaume, tigelda n Sidi Ṛebbi, am akken i k-yenna tigelda-w mačči n dagi n ddunit, meɛna igenwan, tigelda n igenwan, le royaume des cieux. Mais kra anda iruḥ, yanonsi le royaume, la guérison se manifeste. Yella-d ḥellu. Amin. Donc, c'est quoi la volonté de Dieu? Ad nwali dagi belli que la volonté de Dieu, lebɣi n Sidi Ṛebbi, c'est de guérir. Amen. Donc, lebɣi n Sidi Ṛebbi d akken ad yesseḥlu. Mais ilaq ad nettkel mi ara neẓẓal belli Ṛebbi yebɣa ad yesseḥlu. Parce que daxel la parole de Dieu, ama d ayen i d-nɛac nekkni, ama d ayen yellan daxel tektabt-agi n Linǧil, ama la parole de Dieu, d ḥellu, c'est clair, ok? Yefreẓ. D'ailleurs, di 3 Jean 1:2, am akken i t-id-nniɣ uqbel, tazwara, yenna-k: je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé. Alors, sois en bonne santé-agi, ili-k teḥliḍ, ili-k s tezmert lqayen, s tezmert iǧehden, ili-k tǧehdeḍ, ok, akken d ak-yehwa traduit, c'est un ordre, d lamer. Yenna-k, je souhaite que tu prospères. Mer ttafeɣ ad trebḥeḍ di kul ḥaǧa. Mais taqsiṭ n la santé, n ḥellu, yenna-k, sois en bonne santé. Amin. Donc, lebɣi n Sidi Ṛebbi d ḥellu. Kan da tbecreḍ lexbar n lxir, normalement, yella ḥellu. Kan da tbecreḍ le royaume, la manifestation finale, d ḥellu n bab-is. Ça dépend deg wacu ara yeḥlu. Mais ḥellu n tfekka tettekki à 100%. Ok? Yenna-k, di Psaume 103, versets 2 et 3, yenna-k, n'oublie aucun de ses bienfaits, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Ur tettu ara yakk lxirat-is. D netta i iɛeffun merra ddnubat-ik, i yesseḥluyen merra lehlakat-ik. Merra, ma d-ini merra, d merra. Tout, tout. Mačči ad k-sseḥluɣ deg waya, ur k-sseḥluyeɣ ara deg waya. Alors, llan agad, par exemple, non, la maladie-inu, elle est incurable. Pourquoi? Xaṭer yesmeḥsis i tektabin n les scientifiques, yesmeḥsis i ṭṭebba, ad k-yini d lehlak ur nḥellu ara, akka kan i lebda, akka tetteṣṣeḍ ddwa kul ass, neɣ akka, wissen, drus i mazal-ak. Mais non. Lmasiḥ, au contraire, mi ara k-d-yini ṭṭbib belli c'est impossible, dayen, ḥala Ɛisa i qqaren Waɛraben, ma k-inin ça y est, tu es mort, dinna i yezmer ad d-iger iman-is Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer c'est un Dieu de miracle. C'est un Dieu, xaṭer lukan, par exemple, d abeḥri, ad k-yini yiwen, kkes tacacit n Kaṭarjin, kkes tawla, tefra tfukt. C'est quelque chose i ixeddem lɛebd. Akka, ɣas ulamma nekkini, je suis contre ddwawi tura, xaṭer aṭas i ččiɣ yeɛni ddwawi. Llan imukan aṭas, serbeɣ. Mais tura, ur tettɣar ula d yiwet tkacit. Pourquoi? Parce que umneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ. Ok? Umneɣ d akken d netta kan i yettḥelluyen, ulac ḥellu. Wiyaḍ balak ad k-swanyin, akka, ad k-d-yefk takacit n Kaṭarjin akken ad k-iɛeddi uqraḥ-nni, neɣ ad s-tfaqeḍ i uqraḥ-nni, mi daxel, mais Lmasiḥ yesseḥluy. I yerna yesseḥluy, surtout ayen akken ur nḥellu ara, ayen akken i ur nezmir, xaṭer ur yezmir ara yiwen ad k-yini, yesseḥla-yi ṭṭbib flan neɣ ṭṭbib flan, puisqu'il l'a condamné, ur yezmir ad d-yini sseḥlaɣ-t. Donc, dinna i d-yettinterveni Lmasiḥ bac ad d-yessken tazmert-ines, bac ad d-yessken tamannagt-ines, bac ad d-yessken tidet-ines. Ḥaca Ṛebbi, akini ḥaca Ṛebbi i yezmer ad d-yessker lmeyyet. C'est normal. Ṭṭbib ur yezmir ara ad tt-ixdem. Bac akken tamannagt ad tuɣal toujours i Sidi Ṛebbi. Ɣas ulamma tura ad iruḥ ad k-yini han ṭṭbib yenna-yi-d akka, ça va pas, mmi akka, mmi akka, netta ur yumin ara, mais quand même iḍmeɛ taẓallit. Ad tẓalleḍ fell-as yumayen, telt yyam après, ad d-yuɣal, wellah ar d-ɣliɣ ɣef yiwen ṭṭbib, ṭṭbib, yettu taẓallit-nni tẓulleḍ. Ttarran toujours tamannagt i wayen nniḍen. Malheureusement, c'est ça le problème. Et dagi, ma yella yiwen yeɣli, acu ad d-iniɣ, Ṛebbi yeɛni yeččur d ṛṛeḥma, mais am akka, mačči d Ṛebbi i d aɣ-ihelken, d cciṭan i d aɣ-ihelken. Ma yella yufa tawwurt ansa i d-yuɣal, yenna-yak, mi ara tqecɛeḍ yiwen uṛuḥani, ad iṛuḥ, ad yezzi, ad d-yuɣal, ad d-yaf axxam zeddig, ad yuɣal, ad d-yawi sebɛa watmaten-is iweɛren akteṛ-is, wa ad zedɣen deg umdan-nni, u amdan-nni ad yuɣal sept fois pire. Malheureusement. Malheureusement, ur nxeddem ara attention. D'ailleurs, Lmasiḥ neɣ Ṛebbi neɣ deg wawal-is yenna-k, Ṛebbi ur yettak ara tamannagt-is i wayeḍ. Il laisse pas, non, non. Ilaq tamannagt ad tuɣal i Sidi Ṛebbi. Amen. Donc, am akken neẓra di Isaïe, donc, la guérison-agi, bien sûr, ur tezmireḍ ad teḥluḍ kan akka. Ṛebbi, il a fait quelque chose de spécial. Ixelleṣ ɣef lehlakat-nni-nneɣ. Ixelleṣ s Yasuɛ Lmasiḥ. Ok? C'est pour ça i yezmer ad yesseḥlu kul ass. Ayɣer? C'est vrai que d Ṛebbi netta i yesseḥluyen, mais llan lecɣal, c'est le résultat n wayen i nexdem. Donc le résultat-nni, bac akken ad ffɣeɣ deg-s, ilaq ad ixelleṣ, ilaq ad iyi-d-yefdu. Bac ad iyi-d-yefdu, d acu i yexdem? Isaïe 53, verset 4 et 5, yenna-k, ce sont nos offenses qu'il a portées, par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Au fait, Lmasiḥ, il y a 1 Pierre 2,24 aussi, yenna-k, lui, par les meurtrissures duquel vous avez été guéris. S ifeddixen-is i neḥla. Din i yella lexlaṣ. Ayen akkenni ad d-iɣlin fell-i, deɛwessu-nni ad d-iɣlin fell-i à cause lɣelṭa-nni-inu, tura mi ara qebleɣ Lmasiḥ, ad s-ḍelbeɣ i Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad smireɣ idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yiman-iw, Ṛebbi ad yi-yesseḥlu. Pourquoi? Parce que ixelleṣ déjà ɣef umidag. Acimi i ixelleṣ ɣef umidag? Ur yezmir ara ad aɣ-yesseḥlu kan direct? Non, ur yezmir ara. Ayɣer? Parce que Ṛebbi d aḥeqqi. Ur yezmir ara ad yexdem lbaṭel. Ṛebbi d aḥeqqi. Donc, ayen akken i nexdem, ilaq ad t-nxelleṣ. Mais comme nɣaḍ-it, ilaq yiwen ad ixelleṣ deg ubrid-nneɣ. Nnumeɣ ḥkuɣ-tt-id tagi, c'est comme un juge, un juge juste. Ad yili mmi-s yexdem tawaɣit. Ok? Ad d-awin mmi-s-nni, ad t-jujin. Alors le juge ad yeḥkem fell-as une amende. Une amende umi ur yezmir ara mmi-s-nni. Une amende vraiment impossible ad tt-ixelleṣ mmi-s-nni. Pourquoi? Parce que ur yesɛi ara, ur yezmir ara. Mais il est obligé, ɣas akken d mmi-s, netta, en tant que juge, ad yeḥkem ɣef winna, parce que wwin-t-id, il est coupable, ad yeḥkem fell-as. Mi tura le juge-nni, mbeɛd mi yeḥkem, il ouvre bien le droit, ad iɛedda ad yekkes abernus-nni s le juge, ad yuɣal s deffir-agi, am akken d baba-s n mmi-s-nni, u ad ixelleṣ deg ubrid n mmi-s. Donc, dagi, le juge, il est juste, mais le père aussi, il s'est manifesté en tant que père, il a payé la dette de son fils. D ayen i yexdem Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad aɣ-iḥseb d aḥeqqi, jamais ad yeḥseb un coupable d aḥeqqi. Ur yezmir ara ad yesɛeddi yiwen idenben am wakken d aḥeqqi. Donc, il y a un jugement, et le jugement, il est tombé sur son fils. Ok? Yeddem-d mmi-s, yefka-t d asfel fell-aɣ. Donc, il a donné. Amin? Donc, c'est à partir de là, ad nwali le pardon, yakk d la guérison, ssmaḥ, yakk d la guérison, ayen yeɛnan ḥellu, di le même sacrifice i llan. Ok? Donc, refuser la guérison, c'est minimiser la croix. Ma yella ur qbileḍ ara ḥellu, neqqar-as nekk, c'est pas possible ad ḥluɣ, neɣ tesɛiḍ les doutes, c'est exactement am akken ur teqbileḍ ara leslak, am akken ur teqbileḍ ara la croix. Xaṭer c'est un paquet yeddukel, ama d leslak, ama d leqdasa, ama d ḥellu, ama kullec merra di le sacrifice n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag. Le fait ur qbileḍ ara, ur teṭṭifeḍ ara ḥellu, ça veut dire txuṣ la croix-nni ɣur-k. Am akken yella wayen i ilaq ad s-ternuḍ i la croix. Ok? Amek ara d-teṭṭfeḍ? Alors, la réception, am akken neẓra, c'est avec la foi. Avec la foi. Yenna-k Marc 11:24, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Kra ara tḍelbem di tẓallit, amnet belli yettunefk-awen ad t-teṭṭfem. Amin. Tout ce que vous demanderez en priant. Kra ara tḍelbem di tẓallit. Croyez que vous l'avez reçu. Amnet belli yettunefk-awen ad t-teṭṭfem. Et vous le verrez s'accomplir. Ad d-iḍru, ad d-iḍru ccɣel. Mais amek? S la foi. Ok? La foi ne force pas Dieu. La foi humaine, mačči d asif i tseyyfeḍ ɣef Sidi Ṛebbi. La foi, en fait, elle reçoit. Tettaṭṭaf-d ayen i ɣ-d-yefka Yillu, ayen i ɣ-d-yefka Ṛebbi. Donc, il nous a déjà accordé ça. Yenna-yak s ifeddaxen-is. Di Isaïe 53, uqbel ad yemmet, i k-yenna les souffrances, il a porté nos souffrances, et par ses meurtrissures, nous sommes guéris. Di Isaïe 53, ça veut dire 700 sna uqbel ad d-yas Lmasiḥ, wa yettwakrucifié. Di l'Exode, mačči l'Exode waqila, d Nombre. Anda yexdem le serpent d'airain Musa, ben, acḥal, 1500, 2000 ans aqbel Jésus. Mais d ttebcira i Yasuɛ Lmasiḥ, le serpent d'airain, ha nettwali-t akk sur les pharmacies tura, da ɣas ulamma rnan-as lhilal, mais au fait c'est le serpent d'airain, ok, d ayen i yexdem Musa di le désert, win imuqlen ar ɣur-s ad yeḥlu. Donc, yefka-yaɣ-t-id. Tura nekkni la foi-nneɣ i wacu-tt? La foi-nneɣ ad namen belli yefka-yaɣ-t-id, wa t-id-neṭṭef. Ok? Ad k-yini yiwen, ruḥ ar umkan flan, ad d-tawiḍ, ad k-d-fkeɣ aya d waya. Kečč ur tumineḍ ara, ur tettruḥuḍ ara, ur d-tawiḍ ara. Mi ma tumneḍ, truḥeḍ, ad tafeḍ din i k-d-yefkan akken i k-yewɛed. D wagi, justement, Ṛebbi yefka-yaɣ-d. Yefka-yaɣ-d ḥellu di la croix, deg umidag n Yasuɛ Lmasiḥ. Tura, ma tumneḍ, tmuqleḍ ɣer la croix, tmuqleḍ ɣer Lmasiḥ, ɣef la croix, belli yettufeddex fell-ak, tumneḍ ccɣel-agi, tu n'as qu'à remercier, tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɣef ḥellu i yi-d-tefkiḍ. Mi tura di lmux-ik, ur ilaq ara ad txemmimeḍ amek sakin ara yi-sseḥlu, est-ce que yi-d-imas, est-ce que ad ẓẓalleɣ aṭas bac akken ad ṭṭfeɣ, est-ce que ilaq yella kra xedmeɣ, est-ce que je dois faire une offrande, est-ce que, non, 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 non. Justement, din akk i d le problème ameqqran a Ḥaǧ. J'ai remarqué belli Ṛebbi yenna-yak, mačči s lefɛayel-nwen. D nekk qui a décidé. Tura nekkni, est-ce que nezmer ad neṭṭef iman-nneɣ, ur nettnadi ara d acu ad nexdem bac ad neṭṭef ḥellu? Ad t-id-neṭṭef juste gratuitement, wa nḥemmel. Des fois, yewɛer ad teṭṭfeḍ iman-ik ur txeddmeḍ acemma. Wa k-yini xaṭer uẓameɣ difir, ṭṭfeɣ ḥellu. Wa k-yini xaṭer ttẓallaɣ aṭas armi ṭṭfeɣ ḥellu. Wa k-yini xaṭer wihin, c'est un homme de Dieu vraiment puissant, Ṛebbi yettutilizi-t difir, ṭṭfeɣ ḥellu. Non, tout ça, il est faux. Teṭṭfeḍ ḥellu asmi akkenni ad tserrḥeḍ i yiman-ik gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad s-tiniḍ tanemmirt ɣef ḥellu, tu n'as rien à faire, au fait. Ilaq ad tiliḍ à zéro, ad terreḍ kullec à zéro. Bac akken ad teṭṭfeḍ ḥellu, ad teǧǧeḍ Sidi Ṛebbi. Après, amek ara k-yesseḥlu, diɣenna, c'est pas ton problème. Xaṭer llan kul yimdanen diɣenna yettxemmimen amek ad yeṭṭef ḥellu. Non, mačči kečč a si menna. Même ayen isem-is, le général-nni syrien i iruḥen ar le prophète Élie, Naaman, voilà, Naaman. Yettraǧu des fois Élie ar ɣur-s, iḍebbalen, ddeɛwa, netta ad s-yefk une offrande, lxertum, ad s-yexdem zzit, neɣ ad s-yexdem, ur ẓriɣ ara d acu, ad s-yefk tiḥcicin ad t-isew bac ad yeḥlu. Mi netta, non, iceggeɛ-d aqeddac-is, yenna-yas: "Ruḥ ad tessirdeḍ sebɛa iberdan di Jourdain." Donc, il faut être, isem-is, obéissant. Ilaq ad taɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi. Amin. Ilaq ad taɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi. Xaṭer mačči d lecɣal, ilaq ad tettraǧuḍ lecɣal meqqrit. Non, Ṛebbi, il est simple. Ad d-yedisidi teḥliḍ, teḥliḍ. Yeskad-d la foi-nneɣ. Nekkni, d'ailleurs, netta yesseḥlay-aɣ, nekkni kan i mazal ad neṭṭif ara. Donc, bac ad teṭṭfeḍ, ur teḥwaǧeḍ ara la kra ad tesnulfuḍ. Ok? Ilaq ad tserrḥeḍ iman-ik avec la foi. Donc, ma yella tugiḍ ḥellu, acuɣer am akkenni tugiḍ, ma yella isem-is, le pardon. Ok? Donc, la foi, yis i d-nettaṭṭaf s liman, s liman, s teflest i d-nettaṭṭaf. Ayen akkenni i d aɣ-d-yefka aṭas ayagi. Donc, la foi, mačči d nettat i yettseyyifen ɣef Sidi Ṛebbi akken ad yesseḥlu. Non, la foi, tettak-aɣ-d tazmert bac ad neṭṭef ayen i ɣ-d-yefka déjà Sidi Ṛebbi. Amin. Donc, Marc 11, 24, yenna-yak: "Tout ce que vous demandez", neɣra-t-id. Alors, Hébreux 11, d acu d la foi? Hébreux 11, verset, d acu d la foi? Taflest. Taflest, yenna-yak, la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère. Yeɛni, d ttbut n wayen nessaram. Ok? Donc, la guérison commence dans le cœur. Ḥellu tettkumaṣi deg wul n bab-is, avant de se manifester dans le corps. Alors, ma d-iniɣ le cœur, ul n bab-is, yeɛni ṛṛuḥ n bab-is. La guérison tbeddu-d di ṛṛuḥ-nneɣ, ok? parce que c'est spirituel d'abord. Ilaq ad tili la connexion nekkni d l'esprit, ok? Mačči d asefḍ, sefḍeɣ amek ad teṭṭfeḍ akka. Nniɣ-d belli que tu n'as rien à faire. Mais il y a une situation anda lmux-ik, tanefsit-ik, ṛṛuḥ-ik ne cherche à faire rien du tout. Ad rǧuɣ ad ṭṭfeɣ sɣur Yasuɛ Lmasiḥ. Amek ara rǧuɣ ad ṭṭfeɣ? Ad rǧuɣ d'une manière tanemmirt. Ar ɣur-i ṭṭfeɣ-d, xaṭer c'est une ferme assurance. Tanemmirt ɣef wayen i txedmeḍ, Yasuɛ Lmasiḥ, di tudert-iw. Tanemmirt xaṭer tesseḥlaḍ-iyi. Tanemmirt xaṭer temmuteḍ fell-i. Ad testeɛṛfeḍ s wayen yexdem netta, mačči s wayen xedmeɣ nekkini. Nekkini, je peux rien faire, mis à part ad aɣeɣ awal. Tura ad nwali kra n lewqat anda bab-is ur d-yettaṭṭaf ara ḥellu. D acu n ssebba? Iɛekkiren i d-iḥebbsen ḥellu. D acu? Yenna-t-id i Yeɛqub 1, 6, 7. D le doute, d ccek. Yenna-t-id di le psaume 66, 18. Le manque, non, le péché non confessé. D ddnub ur s-d-teqqireḍ ara, ur testeɛṛfeḍ ara belli tdennbeḍ. Ok? Di Marc 11, 25, le manque de pardon, lqella n ssmaḥ, ma ur tsemmaḥeḍ ara, ur tettusemmaḥeḍ ara. Deg winna isem-is di Marc 7, 13, c'est la tradition religieuse. D addiyani. C'est la tradition. Llan, par exemple, ad iruḥ, c'est isem-is, ad iẓẓal ɣef imuḍan, ad iddem zzit, ad tt-yapliki. Yenna-t-id Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-d belli que les anciens, ils vont oindre d'huile les personnes malades, et la malade sera guérie. Ok? Yenna-t-id. Mais llan widak qui vont l'utiliser, am akken mu d-yeddim ara zzit, mu tt-yapliki ara, mu yuɣal yefka tamannagt i zzit-nni. C'est devenu une tradition. Ma ulac zzit, akini ur zmireɣ ad ẓreɣ ulac zzit. Là, c'est devenu une religion. Et Ṛebbi yebɣa assaɣ, yebɣa une relation, yebɣa ad neṭṭef s l'obéissance. Ok? U Ṛebbi-nneɣ nenna-d, ɣas keččini mačči d imekdi i telliḍ, tu n'es pas fidèle, Ṛebbi, il reste fidèle. Dieu est toujours fidèle. Acimi d-nniɣ Dieu est toujours fidèle? Parce que les croyances-nneɣ akk, c'est pour rien. Ça bloque la réception. Mais netta yefka-d, il est fidèle. Ur iḥebbes ara. C'est pas parce que ur ssineɣ ara amek ad ṭṭfeɣ, neɣ uɣaleɣ c'est un religieux, neɣ sɛiɣ le doute, que netta ur d-yefki ara. Netta yefka-d, il est fidèle. Netta yefka-d, ça fait 2000 ans ayagi, mi yemmut akken Yasuɛ Lmasiḥ ɣef la croix, imuḍan merra yumnen s wayen yexdem ɣef la croix, ḥlan. Maintenant, nekkni ilaq ad nissin amek ad neṭṭef. Amek ad neṭṭef? Ad neṭṭef s wannuz. Amin. Ad neṭṭef, ad nerǧu Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad neṭṭef, ur nettraǧu ara amek ara xedmeɣ, neɣ ilaqen-iyi 7 yyam le jeûne bac ad ṭṭfeɣ, neɣ ilaqen-iyi 3 yyam, neɣ ilaq ad ḥebseɣ iman-iw, ad ttẓallaɣ alamma. Non, wigi yakk, c'est la recherche de la face de Dieu. Lhan melmi i d-usan seg wul-ik ad ten-txedmeḍ, lhan. Mais bac akkenni d lḥaǧa ara txedmeḍ bac ad teṭṭfeḍ ayen i k-d-yefka Sidi Ṛebbi, yettusemma am akken ad txellṣeḍ, am akken c'est l'œuvre, là, c'est faux. Les œuvres-nneɣ ilaq ad ilin d tajmilt ara nerr i Sidi Ṛebbi, parce que yefka-yaɣ-d. Mačči yefka-yaɣ-d xaṭer nexdem, non, nexdem xaṭer yefka-yaɣ-d. Bac ad s-nerr tajmilt, bac ad nesteɛṛef, bac akken ur nettili ara ingrat. Ma tefkiḍ i yiwen ad t-tɛiwneḍ, ur k-d-yenni ara ṣaḥit, ad terfuḍ fell-as. Amek ula ṣaḥit i d-yenna, nekk xedmeɣ-as aya, xedmeɣ-as aya, akken i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d kullec, y compris la vie, yak aql-aɣ ara nhedder, aql-aɣ ara nennefes. Mais il faut être reconnaissant. Ilaq ad s-nettarra tajmilt i Sidi Ṛebbi. Alors, am wi yesseḥluyen, bien sûr, yesseḥluy Ṛṛuḥ Iqedsen. Tout travail de Dieu, c'est avec le Saint-Esprit i ixeddem. Ok? Donc, L'agent de guérison, c'est bien le Saint-Esprit. C'est l'œuvre du Saint-Esprit. D Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Mačči d nekkini i k-isseḥlan mi serseɣ afus-iw fell-ak. Non, c'est le Saint-Esprit qui a agi au travers de ça. Le Saint-Esprit i yesseḥluyen. Donc, di Romains 8:11, il dit, celui, hein, alors, Romains 8:11, il dit que celui qui a ressuscité Jésus, anwa i d-yeḥyan Yasuɛ? D Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Rendra aussi la vie à vos corps mortels. Yenna-d diɣen dans 1 Corinthiens 12, verset 9, yenna-k les dons de guérison par le même Esprit qui est le Saint-Esprit. Yenna-d diɣen, là où l'Esprit agit librement, là la guérison devient naturelle. Au fait, anda tserrḥeḍ i Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad yeqdec, ad yexdem, ur ten-tcudd ara, akka, eh ben, la guérison naturelle, c'est la nature, le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, il est là pour guérir tout le monde et aussi guérir les aveugles, les boiteux, les lépreux, ainsi de suite. Am wakken i t-id-yeqqar deg wawal-is. Ok? Ad d-yessufeɣ diɣen lerwaḥ, les possédés, les maladies chroniques. Alors, les maladies chroniques, par exemple, les maladies-agi ur nḥellu ara, par exemple. Eh ben, tzemreḍ ad teḥluḍ. Di Actes 10:38, Jésus guérissait tous ceux qui étaient sous l'empire du diable. Kra n win yettwacudden s lerwaḥ n wemcum, eh ben, yesseḥla-ten. Et dagi, nfa belli que la maladie n'est pas une bénédiction déguisée. Acimi d-nniɣ awal-agi? Parce que llan wid yeqqaren, par exemple, helkeɣ, xaṭer Ṛebbi yebɣa ad iyi-ijerreb. Ṛebbi yebɣa ad iyi-iṛebbi. Ṛebbi yebɣa ad iyi-yessefhem. Non, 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 non. Ur tezmir ara ad tili d lbaraka. La maladie, c'est pas une bénédiction. Lecɣal-agi merra d amcum i ɣ-yettkellixen deg ixemmimen-nneɣ. Même ma tiliḍ tzenbeḍ, tu es en train de culpabiliser, as-tiniḍ d ifi helkeɣ, tu culpabilises. D le diable qui te culpabilise. Bac ad k-yeǧǧ kan dinna, tezziḍ kan dinna. Bac ur tettarraḍ ara lwelha-k, ur tettakeḍ ara tiṭ-ik ar wayen yexdem Yasuɛ Lmasiḥ ɣef la croix. Amin. Alors, ad ḥebseɣ ciṭṭaḥ. Ma yella wi yeḥwaǧen ḥellu, ad neẓẓal fell-as. Ma ur teḥwaǧem ara ḥellu deg radio, ad wen-sfehmeɣ belli nekkni nettusawel-d de manière ad nawi ḥellu-agi, ɣas ur neḥwaǧ ara ḥellu nekkni s yiman-nneɣ, parce que neḥla yakan, mais tura ḥellu-agi, yis ara nruḥ ar wiyaḍ, surtout, surtout agad ihelken. Parce que agad ihelken, ils sont encore plus ouverts. Wigi qui souffrent, wigi qui n'ont pas d'issue. Wigi, imi d-nnan, par exemple, ṭṭebba, vous êtes condamné, ça y est, temmuteḍ. D winna imi ara tbecreḍ lexbar n lxir, d winna imi ara tprézentiḍ ṭṭbib ameqqran, mi qqaren Yasuɛ Lmasiḥ, d winna imi ara tawiḍ ḥellu, ad s-thedreḍ am akka d-hedreɣ akk akka tura, bac akkenni amdan ad iẓer belli d lebɣi n Sidi Ṛebbi ḥellu, ḥellu yefka-yaɣ-t-id yakan. Ok? Tura, nekkni ad t-id-neṭṭef s liman. Am akken i k-yenna deg wawal-is, aḥeqqi ad yidir s liman. Amin. Donc, ma yella wi yeḥwaǧen taẓallit, ad nẓall fell-as. Sinon, ad kemmleɣ sin imeslayen, yeɛni amek ara txedmeḍ le ministère de guérison. Ça veut dire, tura tfukkeḍ, tbeccerḍ-asen, tesfehmeḍ-asen, tura d lawan ad tɛeddiḍ pour exercer le ministère. C'est quoi exercer le ministère? C'est justement prier pour les malades, wa ten-twaliḍ ḥlan, wa terreḍ tajmilt i Sidi Ṛebbi, wa tkemmlem abrid jmiɛ. Amin? Aya, ma yella wi yeḥwaǧen taẓallit ad d-yini, sinon ad kemmleɣ le ministère. Amin. Yella wi ḥwaǧen? Ẓret afus-iw, netta yettqerric cwiṭ, tacalma kkateɣ akka tayet-iw. Ma tcerweḍ? Ma kkateɣ akka s ufus. Aha. Ok. C'est la fatigue. Alors, en même temps, ad wen-d-qqareɣ amek, comment faire le ministère, en même temps, ad ten-appliquer. Akka, ad ten-appliquer à Dda Meẓyan, par exemple, ok? Yenna-yak, alors, tu vas inviter, mi txedmeḍ akk ayen-agi. Premièrement, tu vas faire calmement avec autorité. C'est le calme, mais avec autorité. Ur teḥwaǧeḍ ara ad tesmermuɣeḍ, ur teḥwaǧeḍ ara ad tmeccaweḍ d yiwen, ur teḥwaǧeḍ ara ad tɛeggiḍeḍ, mais il faut avoir l'autorité. Amek ad tesɛuḍ l'autorité? Ad tsekdeḍ belli imeslayen-ik sɛan tazmert, xaṭer Ṛebbi yenna-d: "Ruḥ, fkiɣ-awen tazmert." Ok? Mačči ara ma ɛeggḍeɣ ɣef, di l'esprit, j'ai pas besoin de crier, mais j'ai besoin d'avoir cette foi autoritaire. Mi ara d-iniɣ, c'est exactement ça. Par exemple, apulis deg winna tismis di berra. Ad k-d-ixdem kan akka s uḍad-is, ad teggariḍ. Awi-d lekwaɣeḍ-ik, ad ten-id-tefkeḍ. Ayɣer? Parce qu'il a autorité fell-ak. Vraiment l'autorité. Donc, c'est la même chose, nekkni, par rapport à la guérison, calmement, mais avec autorité. Tamezwarut, on va inviter, une invitation. Si tu as besoin de guérison dans ton corps, ton âme, ton esprit, mets la main où tu as mal. Sers afus-ik anda i k-iqreḥ. Ok? Oui. Deuxièmement, d'ailleurs, ad t-nexdem merra jmiɛ. Alors, Dda Meẓyan ad isers afus-is ɣef tayet-is, anda t-iqreḥ, nekkni ad t-nexdem merra. La deuxième chose, c'est la déclaration de foi. Ad nini, au nom de Jésus, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, je reçois maintenant ma guérison. Wagi ad t-yexdem Dda Meẓyan. Maintenant, je reçois la guérison au nom de Jésus. Je rejette la maladie. Je rejette la maladie. Et je proclame la vie. Et je proclame la vie. Amin. Tura, on va utiliser troisième chose, de Marc 16, 17, 18. Une prière d'autorité. Maladie, douleur, esprit d'infirmité, je te commande de quitter maintenant au nom puissant de Jésus-Christ. Maladie, douleur, crampe, au nom de Jésus, je t'ordonne de quitter mon bras, mon corps, au nom de Jésus. Amen. Ok, bon. Amen. Dda Meẓyan, mais nekkni qui exerce le ministère, nekkni qui vont prendre autorité, en déclarer maladie, douleur, esprit d'infirmité, je te commande de quitter maintenant au nom tout-puissant de Jésus-Christ le bras de Dda Meẓyan. Amen. L'action de foi, c'est quoi? Fais maintenant ce que tu ne pouvais pas faire avant. Alors, après, ad tiniḍ i bab-is, xdem tura ayen akken ur tezmireḍ ad txedmeḍ. Alors, a Dda Meẓyan, xdem les gestes ur tezmireḍ ad ten-txedmeḍ. Amen. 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 Voilà. En conclusion, yenna-k Jean 10, 10, je suis venu, muqel d acu i d-yenna Lmasiḥ, di Jean 10, 10, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Usiɣ-d akken ulli-inu ad sɛun tudert, u ad ilin di ssɛaya tameqqrant. Alors, la guérison, d acu i txeddem la guérison? La guérison, en fait, elle glorifie, tettarra tamannagt i Sidi Ṛebbi. Mi ara yili yeɛfa yiwen, tamannagt iwumi tettuɣal, tettuɣal i Sidi Ṛebbi. Et ça, ccɣel-agi, il confirme l'Inǧil neɣ lexbar n lxir. Il révèle l'amour du Père. Yesskanay-d leḥmala ubabat i talsa. Amin? Amin. Amen. Ma llan yisteqsiyen, aql-i wejdeɣ, neɣ mačči nekkini fukkeɣ, muqel ma yella ad d-ternuḍ cwiṭ a Dda Meẓyan. Alléluia. D ṣṣeḥ, ayen akka d-tbecreḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, lexbar n lxir, ma yella ulac, ce n'est pas accompagné. ur yeddukel ara yid-s ḥellu, ṣafi mačči d lexbar. Axaṭer d la mission i d-ifka Lmasiḥ. D la mission-nni, am akka tella l'ordonnance, tella la prescription i d-isedda deg-s. Isedda-tt-id. Donc, mala iqeddacen, ad kan kul ass-agi d iqeddacen, ad nruḥ ad nessiweḍ axbar n lxir, ulac ḥellu, akin ḥellu kan di lweqt-nni ines, iɛedda Lmasiḥ, kfan les miracles, kfa ḥellu, xaṭer d ḥellu, ça fait partie des lmuɛǧizat. Donc, mazal, ata t-id-nniɣ di Matta 10, acu d-yenna? Acu i yexdem Sidna Yasuɛ? Yenna-yak Sidna Ɛisa issawel i 12 n yinelmaden-is. Ifka-yasen tazmert swayes ara ssufɣen leǧnun, ara sseḥlun mkul aṭṭan d mkul lɛib. Donc, dagi, ça fait partie de l'ordonnance-nni, de la notice-nni d-ifka i iqeddacen. Umbeɛd, acu i d-yenna dagi? Umbeɛd, atan yismawen n 12-nni n inelmaden kan iceggeɛ. Imir-nni iceggeɛ 12, mais tura iceggeɛ daɣen nekkni. Ṣafi, la mission, mais la mission missionnaire s-qqaren, ccɣel taneɣlaft tettkemmil ar ass-a d wussan. Amek ara tkemmel? Ad teddu tgelda n Sidi Ṛebbi, tgelda n Lmasiḥ, akka di lqaɛa, s wacu ad tt-neɛqel, s wacu ad tt-ɛeqlen yimdanen, s wannect-agi. Donc, ikemmel dinna, deg taseddart tis 5, Sidna Ɛisa iceggeɛ 12-agi inelmaden, inelmaden-is iweṣṣa-ten, iweṣṣa-ten, lewṣaya, ṣafi, xedmet, yiwen lewṣaya, yefka-yak l'ordre, yefka-yak la mission. Et donc, ini-as ad truḥem partout, partout. Bac ad tesseḥlum imuḍan, ad txedmem annect-agi. Mi ara tetteddum, ttbecciret, qqaret. Ini-as mi ara tetteddum, ttbecciret, qqaret. Attaya tgelda n yigenwan tqerreb. Donc, annect-agi ikcem, il est inclus dans tgelda n Sidi Ṛebbi. Amen. Donc, daɣen, nezmer ad d-nini, axaṭer swayes yella ḥellu, swayes yella ccfa. Swayes, parce qu'il y a un échange, il y a un échange divin. Lmasiḥ i yellan d azedgan, i yellan yeṣfan, yusa-d, aniɣer d-yusa? Yusa-d wakken yewwi akk, c'est un pack i yellan d nekkni. Kul yiwen yesɛa ddnub, yesɛa lɛib, yesɛa akk leɛyubat i d-iwret umdan si lwaldin-is, neɣ si ddnub amezwaru. Nekkni, donc, l'échange-nni d Lmasiḥ i t-yewwi swayes di la croix, sufella umidag, yewwi-ten, s'est substitué, akka s trumit. Yerra-d iman-is deg umkan-nneɣ bac yewwi ayen akken yellan d taɛkemt fell-aneɣ, ayen akken yellan d ṭṭer fell-aneɣ, ayen akken yellan d ssṭer, ayen akken yellan nekkni n ddnub. Donc, ḥellu-agi yella deg wannect-a. Deg paquet-nni, paquet-nni, lexṣaṣ-nni i nettɛebbi, taɛkumin-nni i nɛebba si tazwara. Donc, ikemmel di 8, taseddart tis 8, toujours, di Matta, iɛawed-as-d. Iɛawed-as-d, sseḥlut imuḍan, sseḥyut-d lmeggtin, zizget wid ihelken lberṣ, zizget, purifier. Suffɣet leǧnun, akken i wen-d-ittunefk, bla adrim, fket ula d kunwi, bla adrim. Donc, akka d-nenna Karim, tettuɣal lɛaḍima, la gloire, tamannagt, i Lmasiḥ, mebla ṣṣurdi, mebla, s yisem n Yasuɛ. Amin. Ṛebbi ad ken-ibarek. Amin. Alors, ma yella wi yebɣan taẓallit, yezmer ad tt-id-yekteb deg ktiba, akka, ɣas ur yebɣi ara ad d-yenṭeq, neɣ ur yezmir ara ad d-yenṭeq. Nekkini, sliɣ ad d-rnuɣ kan yiwet tɣawsa. Même Lmasiḥ acu s-yenna, yenna-yas, ata wamek ara tɛeqlem widak i vraiment umnen yis-i, s n tidet umnen yis-i, ad heddren tutlayin ur nettwafham ara, ad sersen ifassen-nsen ɣef imuḍan, u imuḍan ad ḥlun. Amin. C'est la guérison. Marc 16, win i s-id-bdiɣ akken. Amen. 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 Donc, ma yella ur teḥwaǧem ara, bon, ḥellu neḥwaǧ toujours ḥellu, hein, teḥlu taxut. Ah oui. Ḥellu, tudert-nneɣ ad tennerni, ad timɣur, ad nbucceɛ, akka. Donc, je vais finir avec Ḥellu mačči kan daɣen i d-iseṭṭar lǧessa, ḥellu, akka, voilà. Yella ḥellu n twacult, yella ḥellu, voilà. Yella ḥellu l'esprit, yella ḥellu win at ssɛaya, lxedma, yella ḥellu n dderya, par exemple, yella kul. Exact. Mačči yiwen ccɣel i yellan, donc, voilà, nekkni neḥwaǧ ḥellu n Sidi Ṛebbi di kul le domaine, kul taɣawsa, akka. Voilà, donc, je vais prier kan akkagi rapidement pour chacun de vous. Sakin ad nruḥ, akka. Alléluia, Seigneur. Amen. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous te rendons grâce pour ta parole vivante que nous avons entendue aujourd'hui. Merci parce que tu as parlé à nos cœurs. Merci parce que ta présence est au milieu de nous. Am akken t-id-tenna deg wawal-ik, là où une, deux ou trois personnes sont unies en ton nom, tu es parmi nous. Numen d akken yid-neɣ i telliḍ a Baba Ṛebbi. Tanemmirt ɣef wawal-ik, tanemmirt ɣef tezmert-ik, tanemmirt ɣef wayen i d-aɣ-d-tenniḍ, ɣef wayen i d-aɣ-d-thedreḍ, axaṭer thedreḍ di wulawen-nneɣ ass-agi. Tanemmirt ɣef kul taḥaǧa i txeddmeḍ di tudert-nneɣ. Je te prie maintenant pour les frères et sœurs. Akken ẓẓalleɣ ɣef atmaten tiyessetmatin i yeslan i wawal-ik ass-agi s liman. Ad k-ḍelbeɣ d akken awal-ik ur s-ttɛemmideḍ ara i umcum ad t-yaker. Meɛna ad d-yawi lfakya di tudert-nneɣ. Ad yili d tawwurt n lbaraka, ad yilin di tudert-nneɣ, ad yilin di twaculin-nneɣ. Et deg wayen akk i nxeddem, de tout ce qu'on va entreprendre. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad déclariɣ, ad berrḥeɣ s lehna n Sidi Ṛebbi i yal yiwen, ad déclariɣ lemḥarba n Yillu ɣef yal yiwen, ad berrḥeɣ s ḥellu n merra lehlakat, u ad déclariɣ la restauration des cœurs brisés, ad ḥluɣ ulawen yerrẓen. Ad déclariɣ diɣenna tilelli i yal yiwen yettwacudden. S yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Ḍelbeɣ i Ṛṛuḥ Iqedsen i d aɣ-yeṭṭafaren, i yettilin yal ass yid-neɣ, ad yili d win aɣ-yettwellihen ar tidet-ik, d win aɣ-yettakken tazmert i wakken ad nettaɣ awal i wawal-ik, d win ara iteddun yal ass yid-neɣ di teflest, ad aɣ-yemmal amkan ad nesɛu taflest zeddig. Ur nettperd ara la foi-nneɣ, meɛna tout le temps ad nettidir s la foi, s teflest yid-k. A Sidi, ceggeɛ agad ara d-yawin un témoignage, ay yilin d wid ay yessiwḍen tagwa-nsen i wiyaḍ, ay yilin ččuren d leḥmala-inek yakk d times-inek, i wakken-nni tafat-ik ad d-taɣ merra imukan anda ten-tceggɛeḍ. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ atmaten-agi merra gar ifassen-ik, ad k-nerreɣ axxamen-nsen, ad k-n-rreɣ tiwaculin-nsen, ad k-n-rreɣ ssmana d ccher-nsen, ad k-n-rreɣ ussan-nsen ddaw leɛnaya-k, ddaw lehna, ad tres fell-asen. Ad k-iniɣ tanemmirt, tamannagt ad tili fell-ak, leḥmadi d yiseɣ i kečč, s yisem ameɛzuz, s yisem iǧehden d-yekkan nnig yismawen merra, Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Lbaraka n Lmasiḥ tili yid-wen. Masinisa-nni ulac. Ulac-it, yeffeɣ dès le début, je peux rien lui faire. D lɛebd qui s'engage pas à écouter la parole, ur zmireɣ d acu ara s-xedmeɣ, d'accord? Bac akken ilaq ad nẓer, ilaq ad nettaṭṭaf surtout deg wawal-is, ad nettaṭṭaf di Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči di Karim, mačči di Georges Lxuri, mačči akka. Ad teṭṭfeḍ deg wawal-is. Oui, c'est la parole. La parole, oui. Georges Lxuri yessawel-iyi-d, yenna-k helkeɣ, voilà, Georges i d-yefkan numru, nniɣ-as azekka nesɛa anejmaɛ, ad tettekkiḍ. Umbeɛd melmi ifuk, wa yettẓalla ɣef wa, ad neẓẓal fell-ak. Ur yeqqim ara, j'espère abrid nniḍen ad d-yas. Akka? Akka. Winna n ubrid iɛeddan n Draɛ Lmizan. Winna, au moins, il est resté une séance, neẓẓul fell-as, mais deg wasmi d-yuɣal ara, même pas, au moins, ad aɣ-d-yini ma yeḥlu. Ça va nous encourager. Oui, oui. Mais tzemreḍ ad tforsiḍ lɣaci, akka. Donc, il faut continuer à prier pour eux. Nekkni ur nesɛi ara cceḥna yid-sen, mais neṭṭalab Rebbi ad iḥareb fell-asen, ur teffɣen ara ubrid. Akka. Amen. Parce que amcum atan dagi, surtout, surtout win ara inadin ɣef Sidi Rebbi, neɣ ara inadin ḥellu n Sidi Rebbi, amcum, il est là bac akken ad s-d-isqiṭṭeɛ. Nekkni ad ten-nawi di tẓallit. Donc, yiwen isem-is Masinisa, wayeḍ-nni, leɛla yeɛreq yisem-is David, mais hada. Yeɛreq-iyi winna n ubrid iɛeddan isem-is. Après, ad nceggeɛ isem-is neɣ ma ulac. Ok? Ok. Voilà. Ttiɛad-nneɣ, win yebɣan ad yettekki, bien sûr, dimanche à 10 heures. Ah, non, à 11 heures. Donc, le culte en français. Ok? Ok. Voilà, ad ken-ibarek Rebbi. Allez, ad ken-ibarek. Merci, Karim. Que le Seigneur vous garde. Amen. Soyez bénis tous. Soyez bénis. Et bonne nuit. Bonne nuit. Iḍ ameggaz. Saḥitu.